Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja uggwá de asé sobok loi házir óiyi, ibá uggwá de asé bicí zoruri topic. Toi ibá óilde hondilla hoilé, for example, híte tuañgor, híte tuañgoror maáni óilde yián no híte añáráre gail de, híte añáráre naforot goré. Mani tuañgor, híte tuañgor óilde híanor maáni óilde añáráre híte bobboda de hían no. Toi endilla hodún hotá asé, zeénnika example sailé buzí faijjum, ende hoilé honó buzí no faijjum, hoggwá example sai. Number one, I am your son. It doesn't mean you scold me. Aññí de asé tuáñr fua, aññí tuáñr fua. Yiánor maáni tuñí añáre gail don no. Mani aññí tuáñr fua de híanolla bóli tuñí añáre gail don no. Toi Ruáingga hotá mare só, mui tuáñr fua, yiánor maáni endilla no, tuñí more gail do. Toi Ruáingga hotá to lekí di, Inglicor maáni lekí di. Toi ibá óilde maáni mui tuáñr fua, yiánor maáni óilde tuñí añáre gail do no, gail don no. Aññí tuáñr fua bóli aññí tuáñttú añáre gail don de maáni hían no hoitó saádde furafuri maáni. Number two, he doesn't speak, it doesn't mean he is illiterate. Híte de asé Ingilic hotá no hoó, híte Ingilic hotá no hoó, yiánor maáni óilde híte beelómi no. Híte Ingilic hotá no hoó de, híanor maáni óilde híte beelómi no, héen hoitó saádde. Toi Ruáingga hotá sai, híte Ingilic hotá no hoó, yiánor maáni endilla no, híte beelómi. Mani híte Ingilic hotá no zane de, sorry, híte Ingilic hotá no hoó, yiánor maáni óilde híte beelómi no. Híte Ingilic hotá no zane bóli híte beelómi no, héen hoitó saádde. Tar fore number three, he is very rich, it doesn't mean he tease me. Híte de asé bicí tuañgor, yiánor maáni óilde híte añáre ferecani gorón no. Mani híanor maáni hoitó saádde, híte bicí tuañgor bóli, híte tuañgor de hé hían de asé, híte añáre ferecani gorón de maáni hían no. Híte tuañgor bóli añáre ferecani goré de maáni hían no, héen hoitó saádde. Number four, she is very beautiful, it doesn't mean she prouds him. Híba de asé bicí cúndor, yiánor maáni no, endilla no. Híbaye de asé hítare, sorry, borai goré. She is very beautiful, it doesn't mean she prouds him. Híba de asé bicí cúndor, yiánor maáni endilla no, híbaye hítare borai goré. Híbaye hítare borai goré. Mani híba cúndor bóli hítare borai goré de maáni hían no, héen hoitó saádde. Toi Ruáingga hotá mare asé, híba bicí cúndor, yiánor maáni endilla no, híbaye hítare borai goré. Híba cúndor óileyo, híba cúndoror maáni óilde, híba cúndor óileyo híbar maáni yián no, híbaye hítare borai gorón. Toi ibá ekká buzí di kothin, mani Ruáingga hotá loi kothin mikká lage. Toi buzí faijjó de gile sentence duwa duwa comment box or mazé lekí diba, ar aññí saiyaré check gorí sóiyi no golti ói faribán. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.